No yog phauj Maiv Lis, yog kuv tus phooj ywg puag thaum ub peb kawm ntawv ua ke, nws zoo nkauj tab sis thaum peb kawm mos rau ntawd ces nws tham ib tug hluas nraug ces xyov yog nkawd tsis sib haum, xyov yog nkawd ua cas ces nws mob ces nws cia li xiam hlwb. Ces nws cia li tsis nco qab dab tsi li ces nws cia li xiam hlwb, xyov yog nws raug dab los xyov yog mus kuaj ua. Coj mus kuaj tom hoo maum los nej maum yeej tsis paub nws tus mob, nej maum yeej kuaj tsis pom nws tus mob li ces tej zaum yog nws raug dab, nws niam ntseeg Vajtswv ces nws niam yeej tsis kam ua ib qho kev cai Hmoob ces nws npab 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 tau ib ntus ces nws tus niam laus nyob nram ub muab tos coj mus rau nram 52 ces coj mus ua kev cai Hmoob rau ces nws zoo tau ib ntus ces lawv teem rau kom kho ces nws niam yog Hmoob ntseeg Vajtswv ces nws niam tsis kam kho ces nws niam hais tias yog muab nyiaj kho ces nws niam xum muab coj mus pab cov neeg txom nyem, nws niam tsis kam kho, nws niam ntseeg Vajtswv heev dhau ces nws niam tsis kam muab nyiaj coj los ua kev cai Hmoob kho nws. Ces nws tus nus nkawd los hais tias yog nkawd yuav ua kev cai Hmoob, nws tus nus los yeej tsis ntseeg thiab tab sis nws tus nus tias yog nkawd yuav ua kev cai Hmoob rau mas nws zoo los mas yuav tsum kom nws los lav dab tsi thiab, yuav kom los lav nws tus nus nkawd thiab no ces nws los thaum ntawd ces nws twb zoo los ces nws ho tsis los lav nws tus nus nkawd thiab ces nws tus nus nkawd tsis ua kev cai Hmoob kho ces nws cia li rov qab xiam hlwb no. Zeg no ces nws niaj hnub npai niaj hnub npai niaj hnub tsaj ua las voos ntawm vaj loog no tshuav nws niam thiab nws txiv thiab nws lawv peb leeg nyob hauv tsev xwb ces nws niam thiab nws txiv niaj hnub pais nram liaj, niaj hnub pais nram liaj pais nyob nram liaj nkaus ces tseg nws ib leeg nyob ces nws txhoj txhoj puab ces nws niag xiam xiam hlwb niag npab npab ces lawv muab nws xauv tes no. Thaum xub pib muab khaub hlab coj los khi ob sab tes ces muab lub nruas phoog los xauv rau ces nws daws laib laib ces nws pheej mus txhoj txhoj puab mus muab lawv tej qos tsuav pov tseg, mus muab lawv tej ub tej no ua piam tag, muab khaub ncaws sau coj mus pov ntub dej tag, sau tej pam coj mus pov ntub dej tag, nws txhoj txhoj puab ces nws niam pais teb ces nws niam muab nws xauv tes no muab txoj saw hlau xauv lub nruas phoog no rau nws ob sab tes no ces nws yeej ev tes no ib hnub ib hnub ib hnub. Nws yeej tsis tau mov noj thiab, nws niam pais ib hnub ib hnub ib hnub ces nws niam yeej tsis los tav su ces nws yeej nyob no ib hnub ib hnub nws tsis tau mov noj thiab, txaus hlub kawg li. Phauj Maiv Lis, koj niam pab tsi? Hab nyob los? Thaum ub txawj txawj tha qhov piav mas zoo nkauj tshaj plaws li, zaum no tsis da dej li tsw tsw ntxhiab plaub hau mas txhav qhi ua ib tug ib tug ib tug. Yus tuaj nyob ze no ces cua tshuab los ces tsw ntxiag tsw ntxiag, nws tsis da dej li, tsis nco qab dab tsi li. Tab sis yus hais dab tsi mas nws teb nws lwm yam, nws tias thab paub a, nws hais nws tej qho txawv txawv. Koj puas tau noj su a? Koj puas tau noj mov? Koj puas tshaib plab? Thab tshaib thiab. Kuv pais hoo hiaj na. Puag thaum peb kawm mus rau es kuv muaj 17 koj niam los koj niam mam li daus tes ces mam li mov noj los? Koj pheej ua dab tsi koj niam pheej muab koj khi khi tes a? Ntshe dej. Txawm kuv thiaj tias nws hais nws ib yam rau yus. Es koj pheej txhoj puab los cas koj me pheej muab koj xauv tes os? Koj niam tias kom khi ntawd xwb no. Muab khi khi li ko es koj puas tu siab mas? Koj puas tu siab os? Tu kawg thiab. Tsis laib tes noj mov li puas yog? Nyob ib leeg li ko puas kho siab? Txawj kho siab thiab los? Nws cas teb teb yus yog lus thiab yom me yom thi no. Yus twb zoo nkauj es cas yus pheej tsis Ua kom es yus tas tas kas loos es yus khiav mus yuav txiv es meb lawv thiaj tsis laib muab yus khi tes ko. Kuv tias yog lam muaj ib hnub nws zoo los peb muaj cuab muaj yig tag ntshe nws me nyuam loj tag ntshe nws tu siab heev meb, tab sis xyov puas muaj hnub zoo, xyov puas muaj hnub muaj neeg pab tau nws zoo. Tau xyov tau xya xyoo yom. Puas tau yog tau xya xyoo na me, thaum peb kawm mos rau los. Thaum mos tsib ib tog xyoo los, ces ob xyoo, ces wb kuv los a xam tau tsib xyoo ces rau xyoo xya xyoo tiag. Yog. Cas ntxim ntxim hlub tsis tau mov noj. Ntev kawg yog Phoj Mas Lis yog. Koj puas nco koj niag Hmoob na? Nws puas hlub koj? Nws tsis hlub koj nws thiaj tsis tuaj pab daws koj txhais tes. Nws twb yuav poj niam yog. Koj puas tau pom nws tus poj niam li? Tsis tau pom los? Wb pais os, koj mam nyob. Koj tsis tshaib plab pob? Tshaib los? Rooj vag los xauv nws phoo tib si, tsis muaj neeg mus laib hauv li. Nws tawm khiav ces pog laj nrhiav pog xauv rooj vag tsis muaj neeg mus daus mov noj, ces yoo tshaib ib hnub ib hnub cas ntxim ntxim hlub.